So, Oga Edafe, I go ask you about three players. You go keep one, you go bench one, and you go sell one. These three players wey I wan ask you na for their very prime, for their best performance ever. Now you go take select am. Make we assume say the three dey their best performance. The one wey you go keep, the one wey you go bench, and the one wey you go sell. Rio Ferdinand, Vidic, and John Terry. Three centre backs. Who you go keep, who you go bench, and who you go sell? But this one hard o. Three very good defenders, and you call so three very good defenders. See, for that prime, make I use say, okay, now we don reach modern football. Just imagine say VAR dey that time. Vidic for dey chop red card well well. You get? But make I use that time. What, how I take watch them? Me, I go keep Vidic. I go sell Ferdinand. I no too like Ferdinand. And I go bench Terry. And I go bench Terry. Because Vidic dey give him all. Vidic fit tear head, he still dey the game. That kind of defenders I dey like. Defenders wey no dey back down. Defenders wey no dey give up. Yes, I go keep Vidic. I go bench Terry. I like Terry well well. Forget say na Chelsea player. I like Terry. I go sell Ferdinand. I no too like Ferdinand. Ferdinand, you no dey him body. All right now. So, Oga Stanley, I go ask you about three players. You go keep one, you go bench one, and you go sell one. I wan ask you about three defenders: Vidic, John Terry, and Rio Ferdinand. Who you go keep, who you go bench, and who you go sell? Like me, right from time, I'm a lover of Rio Ferdinand for Man United. During the days of Man United, the guy was very fantastic. I will keep Rio Ferdinand, right? I will bench John Terry and I will sell Vidic. All right. Thank you, Oga Stanley. Oga Yero, I go ask you about three players for their very best form, for their prime. You go keep one, you go bench one, and you go sell one. Vidic, John Terry, and Rio Ferdinand. Among these three centre backs, who you go keep, who you go bench, and who you go sell? To me, those three players, one, I'm a Manchester United fan. I no watch John Terry much game because anytime I sit down, I wan watch game. Na Manchester United match I dey watch. I go sell John Terry. I go bench Vidic. I go play Rio Ferdinand. Na be the prediction I get because during Rio Ferdinand time, Rio Ferdinand sef, e be like who dey smoke igbo. If you no fit go for the ball, e go go for your leg. Vidic sef dey do am o, but you gats pick one person, leave one. So to me, I go play Ferdinand, I go bench Vidic, I go sell John Terry. So na Ferdinand na you choose to play, abi na Vidic, which of them? I choose to play Vidic. You know, to play Ferdinand, bench Vidic. Bench Vidic. Then sell Terry. Sell Terry. Yes. Based on say you be Man U fan. I be Man U fan. All right, now, Oga Yero, thank you for your time. Oga Chozi, I go ask you about three players for their very best form, for their prime. Yes. And the three players I want to ask you about na three centre backs. Nemanja Vidic, John Terry, Rio Ferdinand. Among these three, who you go keep, who you go bench, and who you go sell? You fit only keep one, you fit only bench one, and you fit sell one. So pick the one wey you wan keep, and the one wey you go bench, and the one wey you go sell. You see Vidic and Ferdinand there, dem dey play good football, but for those rough tactics, dem be A1. You understand? Dem no sabi play clean football. So first and foremost, I go choose between those two to sell one and to bench one. I go go to sell Ferdinand. Then me myself, I go go to bench Vidic. Then John Terry, na he go start for me. Why John Terry go start for me? He's a team leader, no be just defender. Na team leader, and he dey play some clean football. Just be like this match now. Just imagine Casemiro now no dey. Man U don dey shake. You understand? So I really need player wey be say fit die for the club o. But I also need player wey be say fit stay without red card, because e get sometimes say if that your player get red card, e go affect you for many games. So to me, John Terry go start my game as a team leader, as a defender. Then Ferdinand go dey for bench. Then I go throw away Vidic, abeg. Vidic football too rough. Like God of War. Too rough. All right, now, Oga.